Kiko nos ta mira? Nos a sinta ku Bonhata i TCB, anto den e kombersashon nos a amplia over di nos preokupashon pa loke ta trata e sektor. Nos ta mira ku e ekonomia ta booming, tin hopi turista, pero e profeshonalnan no ta yega pa nos por ofresé tur e kompanianan. Anto e kompanianan tambe ta un tiki concerned manera kon nos ta bai hasié, anto nos ker yuda nos hendenan lokal pa nan por fit den e organisashonnan aki. E Speed Meet ta un konsepto ku nos a bin ta organisá kaba. Na inisio di e aña aki tambe nos tabata tin un banenmarkt, un job fair pa diferente sektornan, konstrukshon, tèknik i tambe e e horeca, turismo. Anto e dia aki otro siman ta ègt toegespitst di focus riba e sektor turístiko. Kiko ta e idea? E kompanianan ku ta en buska di personal tin mester di housekeeping, tin mester di un bartender, un waiter, hendenan ku ta den e bediening mes i kòkinan, nos ta roep op pa nan por inskribí nan mes pa e dia aki, pasobra tin kompanianan ku ta buskando profeshonalnan. Nos sa ku pa loke ta e parti di horeca, tòg semper bai bo ta ña bo ku alumnonan ku no ta kaba un skol òf nan tin e arte, nan tin e don den nan man, pero pa motibu di kualkier problema nan no a terminá nan skol. No ta hasi falta tòg un instituto kinanan ku por duna e hóbennan aki lès dirigí, dus den e kaso aki pa kòki, pa resepshonista, etcetera? Sí, esei nos ta yama e maatwerk ku nos ta bin ta desaroyando na e momento ku nos tin e nesesidat aki for di diferente organisashon, nos ta organisá e job programsnan aki. Si tin hóbennan ku ta bisa mi a kuminsá na e estudio, mi no a kab'é, mi no tin e finansiamentu pa mi por sigui, nan por dirigí nan mes serka nos sí, pero nos focus tambe pa e hóbennan aki ta pa nan kaba nan skol. Pero si bo ta en buska di trabou tambe bo por apliká pa e dia aki, e Speed Meet dia 11 di novèmber. E Speed Meet ta bai tuma lugá na unda i kon nan ta hasi pa partisipá? Sí, e Speed Meet lo bai tuma lugá na Jong Bonaire, dia 11 di novèmber manera mi a bisa. Nan por inskribí nan mes via speedmeet@pleintjeditrabou.com. Tambe nan por pasa libremente na nos kantor, ta na Kaya LD Gerhard 12 i tambe yama nos na 715 83 46.